Koyali ami, koyali ami, koyali. Bamu gafara. Gafara ya bamu. Bamu. Wa. Waya. Daban daban da ya. Oi, baya. La. Arula. Jinba. Jinba. Wai, abba. Te biya biyo. Are jira ko ba. Gongra la ba. Din yan kuma. Ban zurwe. Kadda ba. Ai hafi. Oh, hafizu. Eh. O yimi. O yimi. Ah. Zuŋɔ dabisi muna yibi o bi kpɛna puhima dasiba. Maa mi ni bi yiri ma n ku tooi baŋ ni de o bi kpɛna ti fa o mi bi yɛli ma. Eh eh chɛ ka di buu shee ka de o yɛn bɔri ni o biɛli ma ka ti chaŋ vaai banchi bihi ŋɔ na. To. Eh chɛ ka di buu shee puhim puhim yɛn nyɛ o mi ka naan yi. To n wum. Ka o paɣaba dama ŋun yɛn ni o kahimi kuna yili ŋɔ. O be duu. O be duu. Wolimo. O n bɔŋɔ n chaŋ shɛli. Azara! Azara! Ka ŋun chɛ chɛ bɔŋɔ. A yaambili maa bini. Oo. Ka ŋun na nyɛ bo bari chɛ chɛ. Na. O barimi chani shikuru. La. Zaawun bala ka a puhiri dasiba. A ku birim n bɛ yili ŋɔ. A bukaata la m-pa ti shɛli. Dama ma ma bi nya a soli a a a bukaata. A kpɛrina puhiri ma dasiba. A mi a ga puhiri ma dasiba. O nini ni viivii ka kaɣili ka pɔhim viɛla. Chamo di zani. Dama a yi damba. Ma ʒi kuɣu ʒini. Yɔɣɔ chaŋ wo ba. Hafizu. O zaŋ o bakɔi m-bala. Ti bi nya o bee ŋmari gariya. Woi! Bakɔi muni. Dama dama taba ya ka o bi kpɛri ba ka a mi ti yɛn ni bakɔi muni. Di zaa man ti yɛn zaŋ leei di baɣa yuli bɛ o ni mali bɛ o eh to yɛn yɛliya mi a Hafizu Hafizu ka nyɛ o bee ka nyɛ o ka ku nyɛ o zaɣ o yuŋo bee ka nyɛ o zaɣ o yuŋo nyini nyini n wuhi o yi kom biɛni ka Hafizu zaŋ o zuɣu chibi o chibi zuɣu dabisi ŋuna ayi bala An di nyɛ o ŋuna di di viɛla ka chɛ ti gba bɔri o nyabu. Man ka yɛn wuhi la man chɛni bɔ Hafizu shee man n chɛni bɔ Hafizu shee Nyama ti jɛvuri ni kuli ni yɛlim biɛli ni kuli ni yɛlim biɛli a yɛn pa pili piini shɛli maa a ku lahi tooi bɛ yili. O yi maa bɛ di bi gim bala o bi chɛbisi o yɛn bo. Ŋun mi nyɛ shɛli ŋun yuli booni shɛli duniya duniya yɛn yɛla mi yaa a yɛ afiizu a kɔbili ni nyini wuhi ni o yi bia o kuli bɛ ni ma puni biɛla biɛla maa di zabira mi n na mi ʒi bindirigu maa na ka bi ka bi tooi kuri a yi ti yɛna ka o na ka yi ʒina shee n tooi ti yɛna banchi shee n tooi ti yɛna a yɛn labisila ʒiri niŋ noli ya yɛn labisila ʒiri niŋ noli ni Man na ʒi nyama ma. A kpaŋa maŋa ka bia ŋɔ nyini nyama biɛhigu a bɛn chaŋ la a ni miri shɛm maa di bɛn chaŋ lala di bɛn saɣi ka a chaŋ lala ka ti mira ka ti mira ka ti mira ka ti mira ka ti bari a dɔɣi cheche ŋɔ yaa n yɛn kamina bia kpata ayi ti malila kpari yɛli n daa yɛli chaŋ ka bi baŋ ni so n nyɛ n gba n ni yɛli shɛm bala yi kpɛhiri ti nini Ti chɛ ka yi baŋ tin shee yin daa yina. O sa chani puuni, o sa chani puuni. Mira, m mina pam, m mina pam. India n-lee nya bee di zambani bili maa, m bi baŋ. O daa chaŋ ti nyaagi o shɛli polo na. Bia maa yaa, man biɛli bia m-bala ka n ʒiri o ni n chani puuni ka di biɛla ka a yiɣisi ya ni o zo ma bee o. To a be pim ka ti be wɔm. Ŋun dee ku kubu ka a ti ti o ku kubu ka a ta ta. Ma ni yɛra shɛm maa ni chaŋ ti yɛ dɔɣi kpɛma. O yi ku kubu ka a ta ti tinima nyin pala so nyin daa dɔɣi nyin daa dɔɣi ba maa ka o dɔɣi. A zaŋ tirima na ka nyɛ ŋun be dee kɔɣa ni. Chɛ ka so ni bɔhi ti kpe ŋɔ yɛla. Wai! Ni maa Bɛ ni lo binshɛɣu mi niŋ ka ti pi kpa dahi. Bɛ ni lo shɛli maa, Naawuni zo din labi binŋmani ni ka bɛ ti ka nyu, ka naɣila ʒiri, ka naɣila ʒiri, ka naɣila ti chaŋla nyaambi birili n-kpɛna yili ŋɔ, ka naɣila m ma bia maa, o daa bi gbubi ya mi ni o nuhi ayi ni suhu yini, ka naɣila ʒiri, ka naɣila ʒiri, ka naɣila ʒiri. Ni ka ku chaŋ ti bɔhi o bia maa yɛltɔɣa, o zaŋ di zaŋ ma la nyiri vuɣu. O sabi gariga maa. Ŋun kpa tɔb. Tɔ. A kpe a kpe yiŋa. A yi dani maa, o di daa ni ka gbaŋkɔɣu na maa, o di kpe ma mi chaŋ katiŋa. Mira, di chɛ ka a nini kpe ma. Tɔ, ɛɛ, ti zaŋla yɛltɔɣa gbani. Baamunu, baamunu, a yɛli ti ni ku ʒi ti ʒibiɛligu ni ŋɔ, a ku kuli nyin kahima. Bee ŋmala ʒiri. Laanya. Kahima. Laanya. Dama bia ŋɔ zuɣu ka ti yi mali kom. O ni bɛ maa. Chama. Bia maa mi ni kari maa gba yaa. Ŋɔ gba bɛ bɛni. A mi mali daŋ. A gba a gba ka daŋ ka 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 daŋ Di zuɣu kura nyaa. din bɔŋɔ din ka tɔɣisi yaa ku paai yiŋa a paai bi to nyin kahima ni tin dolisi na ti nya nya. A bi kahili tin baŋ tin bo ka a pintana ka o ti zali labila. Ayi o yi da yɛltɔɣa yue yue maa gba o ku tooi zaŋli paai ti ŋuni wuhi la doo ŋɔ wuhi la ka kpi. O wuhi la ka o Ninvuɣ fini nyɛ doo ŋɔ. Ka din bala mɔrigu lan bɛni. O yɔ n yɛlo la ka kpi maa mɔrigu lan bɛni. A ku kuli yindi di chaɣi di di chaɣi di tooi Ba bɛla ka kuli ti mi ka din daa a ku kpi maa. pili sambani ni ba ka o ti nyɛ o daa ti go nyɛ dee laa Yusuf paɣa maa dɔɣi ŋun bia gaŋ maa ka o ti Yusuf kuli maa ti tin ti doli tin dolisi na pumpɔŋɔ ti nyɛ ti nyɛ shɛm. Yusuf a bi yɛri ka a ʒiya bee a malila yɛltɔɣa. Biɛli na n-deei so. N mi bia maa ni kpe shɛli. Hali Hoi! ni kooliri o namba gba di bi chana. Hoi! O paɣa gba yi kooliri o gba di bi chana. O ni daa ŋun lee su a mini o zaa o ni daa yi yiŋ o dahin shɛli maa a daa ka a ti yɛli yɛli. O bi chɛbisi ma. Ɛhɛn ti o bi chɛbisa maa a gba di chɛbisa a mi. Kuli ti suhi soli. O ni kuli bi chɛbisa yin chɛbisi maa maŋa. Bia maa mi zuɣu Di ka ku ti daa deeli. ko mia a yi dani ŋun lan kani bee ka laa. Lala n-nyɛ li. Di zuɣu bia maa yi lan kani ti gba lan ʒiya ka ti daŋ fu nya a nya maa. Dɔɣi Yaa kpɛma. ŋuna Naawuni larigi ma lahi yaa ni n kpe n-ti vooi nyɛma labi. O yi bi yiɣisira. O ni yiɣisi. Ti bi lan bɔri a yili maa ni. Bɛ zumiya Naawuni yi kuli lihi kpee Ti yɛn zoli annabi. Ti yɛn zo annabi. Wula. Zumiya Naawuni. A tuɣi ti mi Naawuni Naawuni ni bɔha. N biɛla a yɛri maa maa ti zo maa na Chairman o ŋɔ gomi o gomi. n daŋ ka a ti be niriba yiŋa ka Abba. biɛla ka di yɛn nyɛ Ŋɔ daŋ. nyɛ taali. A kala yiŋa. A kuli nyin kahima. N biɛla a ba dim suɣuli. Ɛhɛn. Ai, ai, yo. Dɔɣi kpɛma, di ku chɛ ka so balim faa, bee n-kuhi faa, di ku saɣi, di saɣi ka so, so, so faa. Ɛhɛn, ti mina daŋ maa ka daŋ shɛli m-pun nyɛ li. Ɛhɛn. An bɔra nyi, a, a, a yi dani maa gba bɔhi ŋɔ. Nyama. Ɛhɛn. O ni niŋdi shɛm maa so yi nya bɛ ŋmanila ti pili niriba m-biɛli man ni yaha. Zumiya Naawuni a ti zo maa na bi gomi. A ti zo maa na bi gomi. Wɔribɔɣilan dee ni gana dee chɛ ka bɛ su ti. Abajado, abajado, sochiri din ka a zaŋ mana ti zali ŋɔ. Sochiri din ka a zaŋ mana ti zali ŋɔ jado. Man ka saa zuɣu, man ka tiŋa. Man ka saa zuɣu, man ka tiŋa. صلوا على النبي. صلى الله محمد صلى الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Dɔɣi kpɛma ku kpa n-niŋ ŋ-ŋɔ a puhirila jiŋli. Naawuni ti suhu Nduma Naawuni o mali ti bukaata. Nduma Naawuni lirimi ti daashi. Nduma Naawuni kpamli yɛli bɔra ni nyɛ shɛli zaasa Nduma Naawuni zaŋ mi ti. To ka yɛla ayi ni ata zuɣu ka di kani. Yɛlimaŋli n ʒila yiŋa ka m ma Baamuni kana ti paai ma. Yɛlimaŋli o zaŋla lahabali tima kadama o yidana ni kani o na bi yi takaba. N chira yɛlimaŋli o na bi yi takaba. To ni kee kana ti yɛli ni di tum o kuli yiŋa ka yɛli maa niŋ muɣisigu pam ka o kana ti paai ma ni m mini o kana ka n ti gbaai yi gbali ni ka yi che o ka takaba maa saha paai ka o lab o yiŋa ka di zuɣu n-ku deei n tahi ti na maa. Di zuɣu n-tahi. Baamu ni kana ti yɛla shɛm bala. N yɛli baamu ni nyɛ naba n-lan chaŋ ti yɛla afa shɛm bala. Ko mila ka takaba dini hali takaba wa di tu ni o ʒili o yiŋa. Wula ka niri kuma m beni niri ʒi ko a dɔɣi o bia nti ka a ti bɔhi bia maa ya ka bi lan nya o ka a yɛli ni a bi mi o ni kpali shɛm bia. Afa naa zaya so. Amin. Baamu yɛla o ni niŋ binshɛɣu. To o ni ku yɛli ma shɛli zuɣu ka ti kana. O bi tɔɣisa o ni niŋ shɛm. Zuŋɔ n daa bi suɣi n daa yuli. A wumya mani n kuŋ ti zo nyin bi kɔŋ yi dali. Bɔhimi n na mi yuli laa bee lala. Ka zuŋɔ ŋɔ n lee su daa bambali nti o kani dɔɣi. Mani n suwa ka su bia maa. Bia maa zuŋɔ chira alaba n nyɛ o. Ka n ni bɔh o maa o bɔri ni o yɛli ma yɛlimaŋli. O mini bia maa mani ni ŋuna ni bia maa ŋuna ti yom miri o bia. Ka bia ŋɔ chira ata m-bɔŋɔ ka ti bo bia maa ʒili. O mi kɔbili ni o mi bia maa ni be shɛm. O mi o shee. Ka a yaa ti kuli mali bia ka bia maa ti yina. Ti yi kuli kana di yɛn nyɛla suhupiɛlli ka a ʒiya ka ti bɔha ka a yi ni a bi mi o ni be shɛli. Aba n guui ti lan guui chaŋ li bɔɣilɔri ŋɔ ni. Di zuɣu li fa ma bihi maa mi ka o di yɛn beni gbubi maa bɛ mi kani. Di zuɣu bɛ ni kani maa yi o labi o yiŋ ti beni. Laa ka ti yɛli maa. Ka bɛ beni. To dɔɣiri kpɛm mi zuɣu gba ka ti daa mi o mi gba lan kani. Ti bi zaɣisi lala yɛltɔɣa maa. O ni beni, o beni, biɛɣu pina maa yi paai, o kuli o yiŋ. Ka chɛ yili maa ti bɔri li mi. Ka o beni ka takaba maa tabisa maa karim. Chira anahi n-nyɛ li maa bee? Chira anahi ni biɛɣu pia. Ni biɛɣu pia. O fara lahi, o pun nyɛ chira ata. O pun nyɛ chira ata. O nyɛ chira ata. Ee, chira ata o nyɛ. Di ta de goli ni biɛɣu pia. To, afa, di zuɣu afa n ku yɛ shɛŋa chaɣ zaŋ sani bɛ. Ti ti kana ka ti yɛli o tuma ka yɛ tɔɣa. Lala ka yi tɔɣa kpara. Na ma an ku kana ŋɔ maa shɛhira la. Ka wula sɔŋɔ shɛm mi ma yuya pam mi chandi maa. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ohe, a yi tɔɣa ka n yɛri ma. Nna, ka yaŋ be wula. Zuŋɔ yi yuya pam. Siama, yisim ka yi chama, wuntaŋ diya pam zuŋɔ. A bɛ n-chaŋ karim maa? Man bɛ n-chaŋ, m ma. Bɔzuɣu ka a bɛ n-chaŋ? Bɔzuɣu ka a bɛ n-chaŋ? M ma, ya bɛ n-chaŋ. Din ŋmari ʒiri, a daliri ka din zuɣu. Laa fa maa, ʒiri ŋmari m-bala. O bi mi binshɛɣu, o bi karim. O mi. A ni tooi yɛli lala, a ni tooi yɛli lala, dina shiri wula a ninni pam. Yin yaa kam pun kuli bi bɔri ŋun tibiri o yɛtɔɣa, o nyin bi nyari ŋun tibiri o, a bi yɛli ni ʒi ŋmari n-nyɛ o. Yisim ka yi chama, a ni ku gbaai li chandi ŋɔ, naɣila a ti nyɛla alaafee. A bi nya alaafee, a bi chɛri di chandi. M bi chani shɛli. Ʒiri ŋmari m-bala. Siama, yisima, yisim ka yi chaŋ, yisima. Yisim ka yi chama. Kai, chaŋ ka ti chaŋ. Chamiya. O n Duuma Naawuni. Siyama Naawuni ti ma alaafee ti ma. Oi! Wula. Ni bi ku tooi yuli o. Ashibiti ŋɔ ka yaɣa ti nya laɣiri. Laɣiri kani. A nya di ku ʒi ŋɔ kɔbishii yini gbuni ka daa din tooi chaŋ. Ma, n chaŋ ti yɛli m ba kpɛm nima. Kamani n ni dama o ni dɔyi shɛm maa ti zaa bi lahi mi ti yɛn niŋ shɛm. Asara bi mi niriba ŋɔ bi nini kuunsi. Di chaŋ. Bi bi sɔri Naawuni di chaŋ. A nyama ba Naawuni sɔri bi yɛltɔɣa ka a yɛri ŋɔ niriba ŋɔ bi bi sɔri Naawuni. Bi bi sɔri Naawuni. Di chaŋ pa shɛli din nyɛ Sharif maa. Ma yuli ŋɔ ka n chaŋ. Na chaŋ bi sɔri Naawuni. Naawuni len chɛ ka bi zo a nambɔɣu. N bia, a ʒi ni di kani doro. A doro a ʒi ni di kani. A doro a ʒi ni di kani. Azara, an ka ti tana buha nina ka ʒɛn bula a nina ŋɔ maa. Niri yɛn bɛ yoli ka a yi dan ba. N yɛrila ju a naan daa bɛ yoli shɛm maa, a naan ka ti dami o. O daa pun wahi din tu, o daa naan wuhi o bia maa din tu ka o bo paɣa maŋli m-bo. A nina muhi ka bini. Di ti ʒe ni n-dee, a ŋun yaagi m-biɛra. Tui. A yɛn ti ʒe naa yaa, ŋun yaagi yi di biɛri to yaagi m-bala. Amaa a nyɛ jɔa naa ŋun yaagi ŋuna, ŋun ya, ma bi mi o, ya ka mi o. Ti ni daa zaŋ ti din mali ti na ti ti nya yi daa deeya, a yi dan ba. Wuhi ma a yi dan ni chaŋ shɛli, ya ka o chaŋ ka chɛ bia maa n-ti a. Ni mali shɛli ni n-ti a yaa. Dama balli kam bɛ yiŋ n-ʒiri ŋmaligi a ku ka tuma ŋmaligi li bɔŋɔ tahili bɔŋɔ deema a ʒi ko gungara a yi niŋ yini ŋɔ bɛn tahi liɣiri ka a ʒi niŋ yini ŋɔ bɛn tahi liɣiri a puhi ma bi liɣiri sɔŋ ya a puhi ma bi liɣiri sɔŋbu nyɛ ka bɔhiri ma liɣiri ma a puhi ma liɣiri sɔŋ ka o bɛ ka a ban ʒɛna ni taali yi yi kana yili ŋɔ ti puhiri ma nangba kuŋ maa bɔ ka n zaŋ sɔŋ bɔ yɛli ma ni sɔŋ shɛli mani ku bala man ku bala yuuni ma maa pɔhi ka duu n lee ŋmaai bin zuɣu ŋɔ kɔhi taa ka a zaŋ chaŋ ti tibo bee mira a nyɛ zuŋɔ din tariga ka maa nyɛ a yili ŋɔ ni kuwa ti yuri ka bi diya mani n yi ko saɣila ka vuru ka ku tooi yɛlima chɛ yiɣisi kulima bin chɔbu ka ba lɔɣu a bɛ sunununu ka a bɛn koya ŋɔ maa a a zaŋ fari maa chɛ ka so nyɛ o ku taai waa mi lɔ tima Zama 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 liɣiri di daa tumiya naa kuli la dabba kaman tini o bi zo ka chɛ a m ma pɔhim kari ka o zo ka chɛ a maa ka pɔhim kari ka o zo ka chɛ a maa Naawuni bi mɔŋ yuŋ lan paai ka a bahi kpɛna yɛɣi kpɛ nyee Zaɣ gbulli zaɣ yiŋ n yɛlila deei bulooku ka ti tɛha ka a chaŋ ti bɔhi shɛm. Di zuɣu o ni di biɛri ŋɔ maa a naan ku yɛli so ka so wum. Hey! Nyama! Ai! Ai ka chama! Chamiya! Chama! Zaŋli chama di pun be katiŋ ni mani. Chama! Chama! Din daa ku yi daŋ ŋɔ yini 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 yaɣali maa ŋun kpiya hali n biɛlinim yi ku tooi mani mani n daa nia puuni ni di ya din naŋ ku yi dundoli ŋɔ tinima kam ka n yɛn niŋ ka dundoli maa kpi din nani kuli. A ni yɛli shɛm maa jɛrilim ka a yɛli maa. O ma n-tim ma n surugu ni n yihi ti a ka a zaŋ a bia chaŋ ashibiti. M bia n-nyɛ o. Bia n-daŋ nyɛ ya. Ka Shɛrifu ya m bia n-nyɛ Shɛrifu. Ma ka m bia nyɛ Shɛrifu. O baaba bɛ a ni. Yinim ban ŋuna kaman ya, a ni a ni kana ti yɛri ma yɛtɔɣ shɛŋa maa, yɛtɔɣ yoli ka a yɛri ma. Hal a ni ti bɔri laɣiri maa gba, a di yɛn chaŋmi ti paai ninkurigu ka o zaŋ a paai ma na ka a ti naan di a ni di fiila shɛli maa. Ka a di kana gbabgbab la, oo, domin yi nya biɛhigu alaha beni. Bɛ ka la. Kaman ya, a mini a yidan yi nya yin gili gilindi shɛli, ɛɛn, ka sokam zuri yi nyaaŋa ya ŋɔ maa, yi zaŋ li paai man na, Naawuni zuɣu ni wuhi ya ka yi baŋ. Yi ti chɛ ma hal san pɔhi man ka, man ka kɔbo. Tɔ a ni bi mi maa yaa, ka di tihi ni maa, man mi gba man ku tooi yuli, domin ka m bia n-nyɛ o, ka m mi daŋ, di zaŋla yi daŋ kpɛri ti daŋ ni. Yi malila yi yaɣili ka ti mali ti yaɣili. A baŋ ni yɛra shɛm maa? Bia maa, o yi ni kpi, o ni kpimi. Naawuni zuɣu ka n yɛri maa, hal wahu n-sidi, wahu n-gahina sheeli, man ka. Yiɣisi chɛ ma! Yiɣisi chɛ ma! Yiɣisi chɛ ma! O ti chɛ ka man ku tɛhila yɛtɔɣ shɛli ha gba. Ti daŋ nya ya. Ti daŋ nya ya ka a bia yɛn biɛri bee a bia kpi ka di nya ma ya. M bɔri ni n yɛla yaa, lala mbusim shɛli din be yi zuɣu ni ŋɔ maa, yi ku tooi zaŋ li kpɛna n yili ŋɔ. A wumya? Yini n-ku yi ba, lala ka yi niŋ n-ku yi ba. O ka lan niŋ hal ni yi ku bia maa, ka bi mi a yi niŋ shɛm, ka zaŋna ni yi ti mi ma bɛ o. To chama cham ti ku bia maa. Kumo ni ni yi chama cham ti Oh yeah, bonche kan yelala. Salim tum tum santalina. Dibutu ni nimbundana. Kamala, kala paranandana. Oh I, so yen songa kategi. Anya, kasovora la luna. Eh, ndumaka jealousy. Salomolo jealousy. Amino yen nura, ndira, nzura, katiala simbala. Busilan ŋɔ, yi daa niya din dinya, yi daa niya, yini n-ka di yɛn di. A ni daa zo n-doli doo maa kirikirikiri ni bɛ mali liɣiri, bɛ mali liɣiri maa, o bɔha ka daa a bi zaɣisi ka n zaŋ ti a ka ʒiya. Liɣiri n-suya la gari tibu yɛli. Hal yaa yɛri ni kootu bingarili gba m-be n-ti a. N di be yoli ka a ni be shɛm ŋɔ, na a ni be yoli shɛm ŋɔ, na n-nyɛ liɣiri ni a kana, oi, man zaŋ ti a ka, oi, a fulo fuu. Ai zaŋ a yes maa lɔri chɛ ma. Yɛn ku zaŋ ti a ka ʒiya laa, laa ka n yɛra maa. Ka ŋuni? Ka m bia n-nyɛ o. Eh? Oo, di niŋ lala, eh, din ku niŋ na ka yi zaŋ yi maŋ n-lebi jɔtiriba maa, a ku chaŋ n-jɔhi ti zaŋ a ti di. A yi dan bia? Ni o bia ka jɔhi ka o chaŋ maa. To ʒiya, o ni chaŋ ni laalaata maa kuna ka yi di. N ku zaŋ nahiya ka ʒiya. Laa ka yi yɛli maa. Ɛhɛn. Ai, zaŋ a yɛla chɛ ma. Yɛm ka yoli ka yɛn be, oi, man zaŋ ti a ka, ka, oi, a fulo fuu. Oi, yiɣisi, yiɣisi ma, yiɣisi ma, yiɣisi ma. Chɛ ma, chɛ ma. N di be yoli ka yɛn be shɛm ŋɔ, a na ti ka a ni zaŋ ti ya ti. A fulo fa. Chɛ ma, chɛ ma. Zaŋ a daa laalaata chɛ ma. Yɛma. Chɛ ma, chɛ ma. Chɛ ma, chɛ ma, chɛ ma. Chɛ ma, chɛ ma, chɛ ma. Chɛ ma. Chɛ zuɣu naa fiɛ bɔɣa zuɣu ŋɔ doo. Ŋun lihi ka o deela yɔri. Chɛm. Di bahi ka a daŋa. Dondiri yɛn bɛ yoli ti bɛ yoli ŋɔ, a naan ti kanna kpɛ na a ti di. Zor Naawuni niriba yi zorla Naawuni ka a yɛn zaŋ ni tam paai bi tooni ka bi gariga bi zor Naawuni bi bɔŋɔ a yɛn chaŋ na ti na shili maa maŋa bee n chɔɣu maa maŋ bi tooni a nyɛya yisi ʒini yisi di so ni maa su n su o kom di so yisima yisima Naawuni zori bi tooni ka a yɛn paai ti ko ka bi nyɛ a nambo seeri bi suhuri kuuya pam. Kan sondo foma foma fom kpɛm ti leo chama ni di saɣaya paɣa n chaŋ ya Azara yaa chana Azara yaa chana yaa chana Azara! Azara! You can't man of you. Domin n ti yɛn naara kooli ma yin daa sɔŋɔ bɛ silimiin tiŋ din daa lee bala maa ka a kooli ma ka di nyɛla gba yin daa sɔŋɔ bɛ tiŋ shɛli maa yi daa pun chaŋmi giligili n pun chaŋ silimiin tinsi gili ka bi gbaai lahabali ka bi wuhiya ni ka yi labi ni ka a naan ku n pa kooli ma ŋɔ maa to a mini daa kooli ma maa yɛmaŋli yɛra man gba bi zaŋli fu tiŋa n gba yiɣisi zani di zuɣu pam domi ŋuni n nyɛ n nimbila a nyɛ bɛ o o ku nyɛla zaɣ bili ka bɛni sani halli ka Naawuni ti tahi o yiko na ka o nyɛ tuma ŋɔ zuɣu ma maa ni nyɛ o suhu saɣam ya pam ni nyɛ o maa suhu saɣam ya pam dom ka ŋɔ ka daa mi o Naawuni zuɣu di zuɣu jama kpam maa n daa kuli kooli ma ma maa n suhu daa saɣam ya pam di zuɣu n dali daa bi gbihi n daa kuli faami yiɣisi n zɔn gili ka bi ti wuhi maa fa so ka n daa chaŋ ti gbubi afa maa tibili to di zuɣu yi kana ŋɔ yi paɣaba maa yi ku paana shɛm ŋɔ maa di viɛli pam n bi yɛn niŋ zinchili n ku yɛn chɛmi ka ti yiɣisi n chaŋ lala kpɛm maa sani domin yɛlli kam nyɛla shɛhira di zuɣu ma maa ni nyɛ n dapala ŋɔ n suhu saɣam ya pam domin o daa ʒi bi mali yaa pam di yiɣisi ti saa so ku tooi zani domin din bɛ balance ka di ti yiɣisi na ninvuɣu bɔbigu laɣam gbaagu hali di zaa lu o nyaŋ ni timi to kam wai an yɛli tɔɣa shɛŋa maa sooja yi na ku nyɛ sooja ka yin yɛri bi kpɛ o a na tooi kuli a tooi miri ma ni kuli ʒiŋɔ neen shɛŋa ku yɛn ʒiŋɔ ma din niŋ ka n dapali pahi zuɣu man so zori yin nɛma ŋɔ pam ban ti o ti di nyɛ yin yaa wula n lee nyɛli n ba to di ti laa zuɣu ka ti kuna gana maa domin din bɛ tiŋ maa ni bɛ ku lihi bee nyɛ doro maa ka ti gari kpɛ ka bi lihi bee nyɛ doro maa ka bi nyɛ ti nɔni maa mi ka bi gba nee pam ka bi yɛn ni ti labi na Dagbaŋ ni ti lihili pɔi ka naan labi di zuɣu ka balance nim yɛn ni ti zaŋ o na ma nin ka bi daa dii kooli bi daa kooli nyɛma din ŋɔ ti ni labi. Ti pa taali labimiya. Naawuni chɛ ka dabisi maa paai ti ni boli ya. Ti ni boli ya ka ti ti chaŋ ti nya kpiɔŋ maa. Din kul nyɛ shɛm m-bala. Ka zalim ba soli o. Zalim ba soli. Azara, wula, bɔyɛ muɣisa ka ti saɣi saɣi maa nini la. N bia maa n-ka alaafee. Ka n gili daŋ maa zaa sani ya bi ti ma yɛla ka n zaŋ o chaŋ ashibiti. N ku chaŋ bɛ kariti ma mi. Bia maa mi ku pabigimi doya. N lee chɛ ka n kana ti yɛla ka a zo Naawuni ka ti ma laɣiri ma ka n zaŋ n bia maa chaŋ ashibiti. Bakari mɔɣu ka ti ku saɣim ma nini la. A chɛ ka n yɛma ŋma pam. Barigu ŋɔ yɛltɔɣa bia bi kanna ni ku chaŋ ni ti da binshɛɣu ka tɔhi soli zooi ni m-bɔŋɔ. A yi paai di nyɛ binshɛɣu ka bɛ lan chɛ ka m baŋ. Lahaʒiri kam zaa beni n chɛ ka m baŋ. Aba. Na, na to ŋun tɔɣa. Na, i bɛ yo. O doya n fiɛla ni ti di n nya da alaafee. N gba doli ku yimi ka labi kpɛna ti nya n ʒiya maa. N ko yɛn da si kpɛna. Biɛhigu so n so bɛ o. Naawuni yi ko. N ba yɛ sɔhili o. O n kpɛrila. Ka wula ka yi yaangi maa bia paɣa maa bia maa biɛri ka yi bi gari o. Musa. Yi bia paɣa mi ba. O biɛrimi. Eh? O biɛrimi. Ba. Ai. Biɛrimi. Ai abba. Ka ni ka daŋ maa zaa bi gari ko ka di tooi ti fabili ka koora kaman bo lɔŋ ti o zaŋ o tahi ashibiti. A zaara yɛla laa maa. Ni o kamina ta paai ma ŋun bɔŋɔ. Bee o ba deei kpaaru. Oi. A zaara yɛla laa. Oo. Ʒiri la m-bala. A zaara ŋun ŋma ʒiri din gari ŋɔ. Wula ka a ko n-zaŋ ti na a sanzani niriba ŋɔ yina ti kɔhiri ti salo sambani ni. A zaara a zaara ti naan yi kpee n-yɛli ʒiri la m-bala di karigi o yɛltɔɣa ka n yaaŋa ku biɛra n yaaŋa n-kuli bala mani n dɔɣi bia maa ka o dɔɣi laa dii a yi yɛri sɔŋ bɛ o mani n dɔɣi o bɛ wula o ba maa o ba maa ŋun o yaaŋa maa dii ti yaaŋa maa ba maa o mi ba maa o ku yina man paya ka chaŋ ti nyi nyɔŋsili maa n daa chɛ ka deei biɛhigu ti vooi hali ka o ti kani ŋɔ di daa nyɛ o yɛn kani ka o kani Naawuni maa ka yɛltɔɣa ku lan dɔni ka di nyɛ yi zaŋ ma yi zaŋ ti yina ti pa tahapɔŋ ni kɔhira a zaara to di pa bo zuɣu o bɛ pibu kam bɛ wɔ a zaara bɛ pibu kam bɛ wɔ. N ba yɛ sɔɣa di ŋmani a ni di soya ni ŋmaa man kaya ya ŋɔ ma ti sa ku bɛ ya ŋɔ nyɛ daŋ maa yin bɛ shɛm aba ti ku milimi Ka di nyɛ naa ti zɔhi maa yi daŋ kpam maa zaŋ tabili zɔma o yi maa kpaaro kpaaro ti mi yin bɛ shɛm ka di nyɛ wula ka ti bi ti mi yin kom bia maa lɛbi shɛm Ti mi fitina shɛli bia maa o ni nyɛra. Ti mi yin du ʒini buni maa zuɣu shɛm. Di zaa ti bi mi mi yɔɣu. Ti ku mi mi ka lihiriya maa. Yi biɛɣu dali bɛ. Ai, n yi kpɛrila ni kana shɛli zuɣu maa ka di zuɣu ka n kana. A yi ti zaŋ shɛli tuuri ma zuɣu maa, shintɔŋ ka a lo maa. A lo ma shintɔŋ. A nya ya maa di mi a zaŋ yɛltɔɣa shɛli kanna maa ŋuna a zaara maa ka n dii chaŋ ka paai n liri o ka bo lala liɣiri ŋɔ maa ti o kaman di ti nyɛla a zaŋla yɛltɔɣa maa baɣisiri ni a leei wuli nti che chili nti ka ti pa niriba ŋɔ maa ŋuna ai a lo ma shintɔŋ. Di mi nyɛ ni kpɛrina yaa ka m mi na gbaari shaawari shɛŋa ka di nyɛ di di ti nyɛ ka m bɔri kɔbishii ni pia ni bee kɔbisinu bee tuuli ka a bo n-ti ma ŋɔ maa di paya a gari ma mi liɣiri biɛhigu zuɣu ka n niŋ lala maa din yɛn che ka di m mi na sunsuni ka yɛda beni. Amaa ti baŋ ni ti du n-ʒi buni zuɣu ka ŋun yɛla li, ŋun lee yɛla? Ai! A ni yɛli shɛli ŋɔ maa ŋuni a bi yɛli. Maa din mali a na kuli yɛn kpɛrila ti Di ka taali, a nya binshɛɣu yaa? Ai! Yimba yimba nyama a mini a biɛya ni a tizo kpaarigu maa yimba kuli lemi ka doli ni nyaŋ zuɣu. Niriba bi simsi so ni a yin kɔŋko. Yimba viɛnyɛliŋga m-pala takahajirifu. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa ŋun yaa so m-bɔhi ni a yɛli li. A nya bia maa ni o ma ni ŋuna zaara bani kana ti zaŋ yɛtɔɣa ti a ni a bo soli tuma domi shi nyin yi yɛli ma din kpɛma to di bi kpɛma. Amaa m bi niŋ a yɛda a nyama n napɔŋ kpa chaɣu yili ŋɔ m ku lan kana yili ŋɔ ban ti ti a ti yɛli ma lala. M mi ni a bi niŋ ma yɛda ka chɛ a pun a kana mi o ti yuri tia zuɣu a ka ka mi o tia Abba, abba, m malila yɛtɔɣa sua ni ni ka a ti yɛla so amaa din kana ti paai shɛm maa ehe nyin tiɣibo lan kani n ku yɛla. Amaa nyama. Nyama a nyɛ amaana ya yi yi daa yi o yɛ ka ya bundana kpaŋa maŋa ka ti dandana bundana kpaŋa maŋa ka ti dandana a bi tiri nandamba Naawuni zaŋ bɔha biɛɣu ni a zaŋ kpɛ alijanda. A nyɛ yilli maa yaa di bi chaŋ kpaŋa maŋ ka a nya gadam ka i ŋmɛri remix di mi nyɛ nyiɣi maa zuɣu ka a yɛri maa yaa oi ee silimiinsi yɛra a fiiliya ka a mi shɛm maa nyɛli ti din wahala bala Bamun talibo ka ti tumiya. Bamun talibo ka ti tumiya. Na. Bia maa sa tuma maa wula ka o sa Bia di suni bia ŋɔ ni. Ei n bia, man sa ku maanila shili ni n zaŋ la ka yihi liɣiri ŋɔ ka o kum hal ti do tiŋa. Ka n gbaag o ka ŋmaligi ni kpe du nti yɛn yina, viɛlim ŋɔ ŋmaligiya. To o sa niŋ ma din gari lala. O sa ku kpɛmla ti yɛli ma ka n yɛl o yaa pa n suɣiri o. N zaŋla biŋkɔbiri ti nakɔhi ni n zaŋ o kɔri ka zaŋ ba nuu. Man ti yɛn yɛl o je suli zuɣu. Kara la ko. Man ti yɛn yɛl o je suli la ko. Yɔ ŋɔya. Nyini an sa kana yiŋa ka n kpuɣi miliyɔn dibaata ni n zaŋ yina ti ti an salam faaga. Yaa sa chaŋ. An chaŋ maa bia maa bia kula so a zaa ni ku bi vɔbisi na. To ka dini n-nyɛli fo maa noli nyini bala Naawuni na ti tam n gahi n-ti ti mina ŋun wula ka di chaŋ ha ka a ti bo vuri bahi ti ni bia niŋla wula ka niŋ wula ka bi zaŋ bia Ka daa ti niŋ kpim ka nyini ni ti niŋ ka a zaŋ puhi tuli ya ŋɔ ni bi tu ti. Ka bi chɛ n-turiti ka a be yili ŋɔ n-laani a maŋ bali la. Ti bɔri ni ti yɛli yaa bia maa ti ni yu o gara, ti yu o gara. Ka boli na ka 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 lo saɣim o. To bia maa ni kpi. Ai wula ka o yɛn niŋ gali. Ma daɣiri lɔri ka o chaŋ deei ni o ti yu bia maa. Bia maa ŋun ku kpimi ŋɔ. O kpi. Ba shiri maa ka di pa shɛli o yibu na yaaŋa bia maa ka o ti labi bia maa O kpi ka ti vooi. Bia ka la. A ma kpiya dagɔra bi vooi. O kpi na ka bia maa ka a mali lɔri ti ti ninni. Lala n-nyɛ li. A sana a yɛli ti ni bia maa dɔro maa nimmoo n-nyɛ li. A sa yɛli ti lala. A sa chɛ ka ti baŋ ni nimmoo nyɛ doro maa. Di kuli pa nimmoo, a sa bee n-sɔŋmi ka o yi n-zo. Man sa kpɛm ti kpa miliɔn dibaanu na ni nti ti o. Ka o yi n-zo. Bee dibaata n-sabila, miliɔn dibaata bee dibaanu n-sabila. Di mi ni ʒiya ŋɔ, o mi ni sa niŋ shɛm maa, di wuhirimi lala bini din pahirila bini daa Dɔɣi kpɛma ku chani ka bɛ baŋ ni bɛ ku tooi labisi ti daŋ ŋɔ nyaaŋa. Yi ti na yini yɛn bahi yoli. M ba pali miliɔn dibaata maa so yina ka bɛ lan paai. O mi do ashibiti maa ni ni n da tiba. Laɣiri mi lan ka n sani. To ma, ma ya din sara niŋ shɛm maa, ma man na kɔhinim maa bi sana bi bi sana bi kuri. Sai do yaa miliɔn dibata maa yiri na zaŋ ti o ka o ti zaŋ di. Ayi o o sa ŋmaligi lala suli o sa ŋmaligi kan suhi yiɣisi maa man gba naɣila mila ni sa niŋ 3 million maa shɛli. Labala. Man n ba mi Yɛla maa laɣiri ni maa ku gɔrigindi maa o sa ŋmaligiya maa ka ma zaŋ maa pa maa mi lahi nyɛli. Zuɣu biɛɣu la bisa paali. O ka yɛlli niŋ ya a ku a ku a ku maagi a ni ka mali niriba kɔhi. Ŋɔ Wula ka liɣiri doo. ŋɔ ya dɔɣiri kpɛma ti pun yɛn zaŋ laɣiri ti o gba ti yɛn labili maa domin bia maa yɛn kpimi. Bia maa bi la yɛn gali ma daɣi laɣiri ka o zaŋ tibiri o maa. A bɔ o bɔri ni bi bɔri ni bi saɣim la ti daŋ ŋɔ yuli. A ku tɛhi ni laɣ shɛli din yɛn tibi bia maa din tooi nyaŋ ti ti n ʒiya ŋɔ. Yin dee zahindi ni labisi ti nyaaŋa Naawuni yɛn bɔhiya. Naawuni ni bɔhiya. N ku niŋ shɛm yaa ni saa zuɣu bumbu jɛmbu ka ma so ka tabi n ti kuli ma ne ko pa ti ni mɔŋra Dɔɣiri kpɛma o ga o ga binshɛɣu maa n bɔri li mi. Aw sula bia mini kunkɔna ka o diɛmdi li maa. Bia maa ŋun kpimi maa. Ʒiri ka a ŋma. Ʒiri ka a ŋma. Ʒin gbaaba ka bi yirina bi malila kubu a ni bɔri ba maa a bi nya bin mali bibira a ni yɛli maa a bi nya bin bibira di saɣaya ti chɛma ti chɛm ka a ti so kom ka lari ka n duɣu ka a zaŋ Ghana fancy, yeah. Oh, them say man a bad man, no go feel love. Man get empty pocket. Them say man a fool, man no get money. My work just be toroko. No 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 money no fee conquer the love, oh, conquer the love. Money fee conquer this our love, oh, conquer the love, oh, conquer this our love. Zuŋɔ ku enjoy li ma hali. Nyama ma gbuna nim ka ti taba ai bombo she le ka ti to la ama o she mo na la so ma di ŋmani la nyami ŋɔ ŋun bi chaŋ so ma di ŋun o ni ŋɔ ma samba o she o ti nyaɣasi la Brahma me, guli ya ma baanjira mali ma kan kpɛnti damna ka yina ka ti chaŋ. Tamala n baya tamala ka ti close show ma ka a yɛn kpe baanjira. Baanjira ni bi kpɛri la hali ŋɔ di ma ti paɣaba ti malila tam shɛli din ni tooi kpe baa shinshaɣu ni ti su kom. A tom bi bɔbi bɔbiga ti tooi chɛri ma ka yi bi bɔbi bɔbiga maa man suhu woori mi di kpe kpɛm ti damgi n zuɣu o kpini ti damgi ka yi. Ka laa yan mirisila baanjira maa naan be sɔŋ asiba shinsa damna n ku tooi niŋ la. O ni yɛli a maa yɛlimaŋli ku yɛli a maa di kpe baanjira. N kpɛmi wula. A bi tom bi bɔbi bɔbiga bee wula n bala. Inda yɛri maa yi nya afa maa maa yɛri maa yi nyɛli yi ŋuni n nyɛli kpɛm ti damgi ka yina ka ti chɛ. To ma nyini yɛn ni o kpɛma ka o kpɛ to kpɛ o kpɛ ka binshaɣu ti niŋ o ka n ŋɔ ka saɣa di bi sibisiri paɣa kpɛ shinshaɣu ni ŋɔ ka saɣa bi tɛri baanjira ni. O yɛn kpɛ ka a yɛri maa afa shɛba ban yɛri maa a nini nyɛ. Ai ai n zori doli yini ni diri fila shɛli maa ka laa ka bi diri fila. Ka wula ka ti yɛn niŋ? Ma ni nyɛ ti yɛn niŋ shɛm, ti kuli ya ka chɛ o. N kuli ka chɛ o sɔŋ chɛ o. O kɔŋko o tom ŋun doya shɛm ka ti yɛn ŋmaligi ka chɛ o. Ti zaŋ o kulisi o yiŋa, bɛ nya ni ti ni niŋ o. So ti kulimiya. N kuli ka tiri n kuli tiri n kuli. Ai, zani ya, ki kuma wula ki bɔ ni niŋ. Wai! Ai! Wai! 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 Azara. Azara. Naawuni bi nama wahala dira. Naawuni bi nama wahala dira. Zuɣu miri ka a ti di wahala. Di tumi ni a biɛhigu puuni amaŋmaŋ ka a suhudoo ti amaŋ. A ni ʒi do so zuɣu maa, lala doo ŋɔ zomi ka chɛ a. O ni zo ka chɛ a maa, a di yɛn pirinya bia maa zuɣu n-ʒiya. Bia maa mi lahi kani. Paɣa kam zaa bɔri ni doo nyɛ saha ti o. Doo maa bi nyɛ saha ti a. Ka mani ŋɔ ka n nyɛ saha zaŋ ti a ka o yi mɔɣu maa na kana ka a mini o ti laɣim ka a kpuɣi puli ka o labi nimaani m-be nimaani hali nti labi na kpe ŋɔ nti zaŋ o zuɣu da n-zo ka chɛ a ŋ-ŋmaai ʒiri ka zo ka chɛ a. A mi o na be o nyɛvili ni o lahi ka o nyɛvili ni a bi mi. Amaa man dihi tabili ni din tooi niŋ ka o be o nyɛvili ni amaa niŋ ka o je ka a kpalim be yim o n-diri wahala n-diri daɣiri n-diri tana ka n yɛla saɣi ti ma saɣi ti ma ka n bo a ka ŋmahigi a nintam saɣi ti ma ka bi lan ʒiya hali nti niŋ huuni biɛri n-ku paagi a mali bia ka bia maa ti biɛra ka doo maa bi lihi o laamba bi lihi o hali ka bia maa ti kpi ka a na beni din ka n lee dii bɔra a zaa a mi ni m mini a n-daa be hali ka o ti zaŋ a ti puuni m bi yɛli taali ka beni hali ti dɔɣi m bi yɛli taali hali ka bia maa ti lahi kani boli lee wuhiri ni ka n daliri lan nya a zaa ni kana ŋɔ kana nti yɛli yaa saɣi ti ma n suhuri saɣi ti ma ka m bo a. M bi gbariga ban di saha na n-ku lan kana yiŋ ŋɔ. Dama maa maŋmaŋ mi ni ka n yiŋ ka m be maa, doo maa yiŋ ka n na be maa. Di zuɣu a ni kanna kpe maa, so ni nya m mina ni zaya di yɛn ŋmanila yɛtɔɣ shɛli n pahi n suhuri di lan kana kpe. O bɔhimi, o bɔhimi. M bi bo dɔɣim ti bala, o bɔhimi. O ku zaŋmi ti pua ka zo n-labi kura nti bɛ hal o bi garigira ka a dɔɣi bia n-zaŋ bia maa dimdi wala ka yɛ o ka a be shɛm maa. A ni daa saɣi ni m ma ka n nyɛ a nintamta, abba o ka a be shɛm maa zaa. Wula ti mini mina zaa tun daa zaa ka n ku doya n ku doya n ku doya wula m-bala maa. Azara, please give me chance to love you. Please, I'm sorry. Ba, I'm in the wahala pa. Mwaka daba. Kulma. Ka Amiliya din saha bi zaa n-lee baŋ a bɔhim n ʒi n. fa ti kani maa na alaafee maa kum di bi libiga n da pali maa Ma so ni soja nyo wai doro maa nahimbo pam wai doro maa nahimbo pam hali bi zaŋ o chaŋ gili n tiɛha silimiin tiŋ kani ka bi zaŋ o chaŋ ka alaafee maa mi kuli bi kanna to ka bi daa dee bi daa yuli ti gbahi bee bi bi che ka bi zaŋ dee n zaŋ o paana yiŋɔ ka ti zo n gili n nyɛ din nyɛ shɛm ka yo a bi ku paana yɛ to Naawuni gaafara yi kana ti paagi di yi dooshee Naawuni yi kɔri. Man ni ʒiya ŋɔ maa n tibi niriba pam. Ali Baba Ali Baba daa kuli be Tamale Dakuru ŋɔ ni. Ali Baba n bɔŋɔ. N kpe yin yɛri. Wai ka di mali yaa pam. Man daa tibo. Siboona. Man daa lahi tibi Siboona. Aʒimieli man daa lahi tibo. Abukari. Bɛ daa booni so Abukari Abukari. Ka o pirigiri o jinjam pari o zuɣu ni. N bɔŋɔ. Man daa lahi tibo. N tiɛha Tamale pala n kani ka o bi mi. Lala Abukari so a ni yɛli ŋɔ. Abila Jojo o daa ŋmɛri niriba tapaɣisi pala zuɣu. Man daa lahi tibo. Zuɣu yin yɛri bɔra din be ka bo. Man ŋɔ nyɛla ŋun yɛn tibili. Ni tiri shɛba maa bi galisiya pam. Di zuɣu yi zaŋ so ŋɔ maa na ka yɛtɔɣ shɛli n-yɛli. Yi mali liɣiri. Oi! Taali kani. Domin gomnanti nuu pa o tibbu maa zuɣu ka teei tibo maa. Di zuɣu laɣiri kam ka a yi bɔra, ti nyɛla ninvuɣ shɛba ban yɛn yoli ti a. Pa taali. Yi yo 100 million. Ba fa a nyɛ bin ku ŋɔ ni kundi shɛli ŋɔ maa ni yaa. A nyɛ ŋun bɔŋɔ tibbu di bi di ka ti niŋ zaɣ yino kam laɣiri n yɛn di. Gomnanti n yɛn tibo. Yi yo 100 million. Di pa taali, di pa taali. Yi yo 100 million. Ka yin ba fa chaɣ din din pa yɛtɔɣ shɛli din yɛn muɣisi. Tɔ. Zaŋ ya kpɛhi ba duu ŋɔ ni ha ka n kana. Amina ko. Ku zaŋ ya kpɛhi ka kpari bunɔ nu duu. Oi, n ba fa, ti ni yɛri ŋɔ o daazinsi maa ni yiɣisi di yi pa niriba n-gbubi o, di mali yaa pam. Di ka yɛtɔɣ shɛli. Di ka yɛtɔɣ shɛli zaŋ ya kpɛhi. Yina zaŋ ya kpɛhi duu ŋɔ ni. N bi yira alizinima. N ba fa. Din kuli niŋ ka ŋma nyɛ binshɛɣu di. A bi yira alizinima? Bi yira alizinima. N ba fa 100 million maa ti taali o. N bila bɔra. N bila bɔra. A bi yira alizinima? N bi yira, n bi yira. Ka dura tala. N bi bɔra, n bi bɔra. Yama, ba fa a a palima. Baba ni. Zabiya Zabiya Afa shɛba ban kuli bi karim ka yina yɛli ni bi nyɛla afanima ka zaŋ bi puya zaŋ pa di zuɣu n zaŋ bi puya zaŋ pa ni bi kari ni bi yihiri azinima ka di nyɛla ka binshaɣu bi bɔrila niriba fabu bɔzuɣu bɔzuɣu ka yɛn yina niŋ lala to a nyɛ o zuɣu a gbuni ni fiifii shɛli maa a tabili saai a tabili saai Naawuni zuɣu zuɣu a tabili saai. Azara. Ŋuni ka n dola bee bo wuya guum Azara ŋuni ka ta ka ti n kpa n chɛni la wula ka yaɣa dan ʒiri baaji chɛna a di a bi zɔri Azara wula ka ka suɣuli la n nyɛ n bia ni karim ti zaŋ baa ni o siɣisi Azara n mini a ko n bala maa ka n yuuna ka mali suhudoo ka a gba mii ti yina zɔra ni niŋ ma wula Nyɛ maa mini na doo ŋɔ ni di wahala shɛli ka Naawuni ti chɛ ka o kpuɣi napɔŋ. Nyin bi suhiri Naawuni ni Naawuni chɛ ka o labina ni alaafee ka a gba nya suhudoo ka a yubu niŋ ka ti yina zɔra. M mi ni a zo n-yuui domi mani n-deeri a ʒiini amaa a di bi buɣisiri a ni buɣisi shɛm ŋɔ maa. Bahi suɣilo ka ti labi. Di chɛ daadam yi dirila wahala ka naan ti nyaɣisim. Di chɛ ka nyaɣisim maa ti chɛ nuu ŋmɛbu yim ka a vaai li labi bee ka shɛba ti yi nyaaŋa kana ti diri di nyaɣisim. A di wahala ka nya suhusaɣiŋgu. Suhudoo mi be nyaaŋa kanna. Nyaɣisim mi be yoma kanna. Pahi n suɣulo ti labi kuli niŋ suɣulo labima ti chaŋ chahi ti kuli ti chaŋ. Abiya Ma o zuɣu ka n ʒi yili ŋɔ n yidana maa zuɣu ka n daa ʒiya maa o mi lahi kani o mi zoya n bi mi o ni be shɛli polo m bi so ni di yɛn lihira ka pirim o zuɣu beni maa bia maa gba lahi kani n naan tooi lihiri a gba maŋmaŋ zuɣu ka ʒi yili ŋɔ amaa daŋ maa ʒimi ni a takaba maa ni naai maa din kam na ti kara yihi yili ŋɔ mani Azara ka bi kara yili ŋɔ ya polo ka a zaŋ Azara niŋ kari mani mani yaa bi wummi paai Azara Bia bi wummi paai Azara n karima ŋun ʒiya ŋɔ n ti kpɛhaya n karimi ti kpɛhaya n ba yili maa di lan kani n na ka duu ninni man ninkurigu ŋɔ shiri ku ʒi takaba ka n takaba naa ka ku tooi lan ʒini guli m bihi Azara a bi wum paai a bi wum paai a bi wum paai a bi wum paai Azara yɛlim ma Naawuni zuɣu ŋun yɛlila Azara Yɛlimaŋli ka n yɛli ma m ba naan ku chaŋ mi je ni bi ti kara ka a mali ma walisira ma. Wai wai Hafizu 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 Wai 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 Azara a bi wum yɛlli ŋɔ paai Azara a bi wum li paagi a bi wum li paagi wai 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 Di saɣiya Naawuni yiko m-bala Azara. Di saha a gba chɛla chɛli kuugi wai kum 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 nyaaŋa wai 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 kum nyaaŋa wai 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 kum nyaaŋa kum nyaaŋa tana kum nyaaŋa tana Azara a yɛn chaŋ maa ka kpali niŋdi wula Azara Azara ni chaŋ Azara a yi chaŋ a yi chaŋ wahala ni nabigi nyin ka lihiri kaman suhudoo nyin ka lihiri kaman Azara Azara a chaŋ Azara a chaŋ wahala ni nabigi Azara Azara kamna Azara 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 labina Azara Azara kamna Azara Azara sunnaun Azara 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 Biɛla ka ti chaŋ yuŋ la. A ka alaafee ka alaafee yɛltɔɣa yi kani ka puhi ŋɔ ŋɔ nyɛ kpayi maa ti ni kpe maa na ka alaafee ka ti kpe maa na ma ti zaa so bi mi afiisi ni be shɛli yoo ya ti zaa bi mi o ni be shɛli ka ti bi mi o ni be shɛli maa o mi zuɣu ka a di yɛn be duu ŋɔ maa ni ka ti bi mi o ni be shɛli ka a kpalim be niŋ ti kam na ya ti ti chɛ ka a kuli a yi di zuɣu ka ti kpe maa. Yɛn yimi ni chaŋ ya. Daa kuli a yiŋa. Bɛ a lan ʒiri a yiŋ soli. Domi a yidana maa, maa maŋmaŋ mi ni o lan kani bɛ o. To o mi ni di kani maa, o zuɣu ka ti daa miya. O mi lan kani, bihi maa mi gba zaa yaa, bɛ so lan kani. Ka bɔ zuɣu ka a yɛn be yili ŋɔ? Dama a yɛn ni a bi mi o ni. Ɛhɛn, ti dɔɣiri kpɛm maa daa bi mila yili ŋɔ maa ni o zaŋ li ti mɔri yoli ka m-bɔŋɔ. Domin bihi maa ka a di yɛn beni gba, bɛ mi so kani. Di zuɣu ti ni kuli bɔri shɛm, ti bɔri ni a yi yili ŋɔ. Wuntaŋ maa ni dɔɣiri kpɛm di chaŋla kɔbihi puhibu. M mi gba zaa di ka saha, di zuɣu yuŋ ŋɔ ka ti nya saha maa. Ti mi ni kuli kani ŋɔ maa, ti bɔri ni a yi. Kpɛm kahi nɛma ka ti nya ka di. A ku mi ni dole paɣa yi dan yi ku kpi ka chɛ ka o ʒini takaba nti yi takaba maa ni zuɣu suŋ m-bala zuɣu suŋ lan ʒini takaba ka yi. A nya bɛ ma yɛtɔɣa yuya maa ka daa nyɛ n-wuhiri ti din tu kamaata. Ni yuma a ba hali n ku mi ni dole nya ni kuli ka n yiŋ bɔŋɔ amaa ba ni ku chɛmi ka zaŋ suhupiɛlli yi ka ni suhusaɣiŋgu. Ka n ŋɔya. Ka nyini yɛn wuhi ti din tu kamaata. Ma dabisili maa, ti yɛn daa yima, ma dabisili maa ka ti To taai. ti ni gohimi je maa, Ma din chɛ zuŋɔ ka maa, yuŋ ŋɔ mi ka ti bɔri zuŋɔ naai. maa ka dabisi shɛli bala. Kpɛm kpaɣi a baa yina suhu soli, ti ni bɔri na. Mara ŋuna a ti ni di di kani maa na, a naan nyɛ tiŋgbɔŋ maa pala. Ka chɛ man bi nya chɛɣu wuntaŋ ni. Di guri ti a suhu kpɛm ka a nɛma chɛm na binyɛra ka a gɔri ʒiya. N doli din suhuri biɛɣu asibaasi. Ti ku chɛ biɛɣu asibaasi. A suhu maa ti ku doli li. Ti ni ku ʒiya ni a yi yuŋ ŋɔ faashee ka a yi. Niŋ yomyom kpɛm ti kpaɣi binyɛhiri yina. Ni ka ti guri a bia saa din kura. Ai. N bela bi zɔri, a ba a bi lan zɔri Naawuni, a ba m biɛli maa gba yɛn kpɛhi a mi kpibu yɛltɔɣa m biɛli. Ai. Ti boye. A ba m biɛli, a ba, a ba, a gba yɛn kpɛhi a ba. Chɛla, chɛla. A tuzo maa o gomi. Chɛla. Ka yi a niŋ ti shɛm maa, gbaliŋ ka a niŋ, amaa a ka ma je ni ti niŋ ka ti. A yɛli nyɛ shɛm. A chɛ mi ka tiri nya ka zaŋ ka fita n-kpahi duu maa dundoli maa ka chaŋ. Ma tin daa kuna di daa gbaami ni ti ku o dama o yidan ŋun daa kani ti mi ni niŋ nia ni ti kuli kaɣisi bi bira maa faashee ti kaɣisi ba dama afi so paɣa ŋɔ ma yi shɛli diri n pun bala ti ku ŋɔ maa di mali di li ti ku ti ku jɔadu nyini ka ti lihiri naan chirisi ti ti bi yihi a dunia ŋɔ n nyɛ ti nyɛ ŋun yɛn chirisi ti di zuɣu.